Buen día. En esta ocasión, nuestros fantásticos robots se encuentran cerca de una fogata, con malvaviscos en sus manos. Los robots se dibujan con líneas entrecortadas. A la fogata se le quita un bocado de su cartulina de base para darle un efecto especial que se hace con óleo pastel. Este efecto especial se hace también en los pies de uno de los robots. Espero hayan disfrutado este video. Que estén muy bien.